Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 10 tarík Epril 2019, buidbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Arkan Armi adde ARSA re Borma adde Bangladec miliyóre sáf gorí félaibolla buliyóre razi robbot óiye. Arkan State or mazé Mog bagi adde military dormiyanor lorai beca beci soler. Bangladecor sára loiyé de Rohingya musolman ókkolore safe zone loiyóre Arkan State ot wafes goríbar babote Amerikar hókumotor torfóttun support gorí zaibolla buliyóre Bangladecor foreign minister e aros goijjé. Arkan State or mazé Mog bagi adde military dormiyanor loraire joldittú joldi bon goríbolla buliyóre UN or torfóttun aros goijjé. Hóboror tofsil. Arkan Armi adde ARSA re Borma adde Bangladec miliyóre sáf gorí félaibolla buliyóre rajdhani Naypyidaw mazé Bangladecor bordaror BGB r zimmadar só 11 zoinna delegation or dhai uggúa giyé de thaimor mazé Bormar decor hókumotor zimmadar ókkol loiyóre 3 din foijjonto mitinor mazé mocuwara goríyóre razi robbot óiye. Borma adde Bangladecor hókumotor dormiyanor mazé boithok boiccé de híbar mazé 11 wán corotor uore razi robbot óiye. Héçe bútottun manúic ókkol ek decóttu ek decót bekanuni farai nofare fán ar terrorist ókkolore sáf gorí félaibolla, yaba nica tablet ókkol faradde iínoré bon goríbolla buliyóre razi robbot óiye. Bormar decor hókumotor torfóttun Bangladecor hókumotore ARSA buli hoiyóre, hóraf manúic buli hoiyóre, zeén niki namor listi diyé manúic ókkol híinoré Bormar decor hókumotore gosái dibolla buliyóre duni decor dormiyanor mazé razi robbot óiye. Bangladecor hókumotor torfóttun honó terrorist ókkolore honó decor uore lorai goríbolla buliyóre, guli salaibolla buliyóre añárar decore estemal goittó nodiyum en hoiyóre híte Bormar decor hókumot loiyóre gotá hailla boithok boiccé de héçe héndilla hoiyé. Ze manúic óibouk, ze terrorist óibouk, hátiyar dóijje de manúic ókkolore añára zeddúrot fari héddúror mazé sáf gorí félaiyum en hoiyóre Bangladecor torfóttu zibá niki BGB zimmadar giyé híte héndilla hoiyé. Mongdur Kayekar ukota Usu Wing hoóde híte yó Borma adde Bangladecor bordaror dormiyanor mazé rajdhani Naypyidawt mitin goijjé de híbar mazé íte yó házir accíl. Híte gotá hailla midiya ola ókkol loiyóre dol óiye de thaimor mazé duni decor dormiyanor mazé terrorist ókkolore sáf gorí féledde ói tákile bordaror mazé mamela on honó mani nai en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Duni decor dormiyanor mazé razi robbot óiye de hé mutabek zeén niki ARSAr namor listi ókkol Bormar decor hókumottú diyé híinoré Bormar mazé wafes gosái de né náki node iínoré añára saiyum. Wafes gosái de de ói tákile duni decor dormiyanor mazé mitin goijjé de mitin híba kamiyab óibo. Zodi node de óile kamiyab noóibo en hoiyóre Mongdur Kayekar ukota Usu Wing hoóde íte gotá hailla midiya ola ókkol loi press conference goijjé de héçe héndilla hoiyé. Yián óilde Irrawaddy Burmese News or report. Arkan State or mazé Mog bagi adde military dormiyanor mazé dinottú dine beca beci lorai barer. Bormar decor hókumotor torfóttun 6 tonor elakar mazé raitta neeli nofare de curfew order donor zoriya e zaga ókkolot asé de pablik ókkol háite loite beca beci dukkót fori giyói en hoiyóre Arkan State or uggúa parliament member e gotá hailla boyan goijjé, zeén niki 6 tonor mazé curfew order goijjé héçe, héçe táke de manúic ókkole bec issá alcác goré, kéñt kolar ham ókkol goré, mas tas saiyóre há, raitta neeli nofare de curfew order donor zoriya pablik ókkol híin beca beci dukkót fori giyói en hoiyóre Arkan State or parliament member híbar boyanor mazé hoiyé. Butidongor elakar mazé Atte Uenna buli hoiyóre fara asé de fara híyanor mazé Mog bagi adde military dormiyanor mazé Aprilor 5 tarikor mazé lorai soille de thaimor mazé Bormar decor buji só military 20 zon mara giyé, aró beca beci gáil óiye. Bormar decor militaryr hás átiyaró beca beci Arkan Armye faiyé en hoiyóre Arkan Armyr torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Kaintukkar boyanor mazé hoiyé. Militarir ofísottún hotá hoibár ejazot asé dé. Bumúco zomin thúñi Mog bagi adde militarir dormiyanot loráir zoriya Fattór Killattún Arkan Armir gáñthi diyan añára kobza gorí faijjí, én hoiyóre boyan goijjé. Kintu boyan yíanoré Arkan Armir torfóttun hotá hoibár ejazot asé dé Kaintu Kaiye inkar goijjé. Fattór Killar mazé hítara zeçé néki añárar gáñthi ókkol téng goijjé, kobza goijjé hoór, héçe añárar honó gáñthi nái, én hoiyóre Kaintu Kar boyanor mazé hoiyé. Januari 4 taríkor lóti cúru goríyoré Marecor 28 tarík foijjonto lorai soillé dé híbar mazé Arkan Armi 58 zon moijjé, Bormar decottún fulic 27 zon moijjé, pablik 12 zon moijjé, én hoiyóre militarir torfóttun elan goijjé dé híyanor mazé héndilla hoiyé. Yían óilde VOA Barmis Niusor report. Bormar decor hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecor mazé sára loiyóre Ruáingga musolman ókkolóre safe zone loiyóre Arkan estetor mazé loizaiyóre hítararé UN or human right olla buliyóre sára duniyar mazé ham goré dé hítarar nozoriya diyóre rakíbolla buliyóre Bormar decor hókumotoré pressure dibolla buliyóre Bangladecor foreign minister AK Abdul Mumene Amerikar foreign minister Mike Pompeore goto cómbare dunizone Amerikar mazé dol óiye dé thaimor mazé aros goijjé. Amerikar foreign minister o Ruáingga musolman ókkolor mamalare sára duniyar loi miliyóre sanmottún hondilla goríyoré fáisala goríbo dé yíanor babote dunizone mitinot boicce dé thaimor mazé mocuwara goijjé. Ruáingga musolman ókkol janor malor securityr guarantee loiyóre safe zone loi nizor monca mozin Arkan estetor mazé wafes zai faronnan beca beci zorurot mamala iínoré Bormar decor hókumotor torfóttu zoldittú zoldi gorí dibolla buliyóre Mike Pompeoye boiçók híbar mazé aros goijjé. Bangladecor hókumotor torfóttu Ruáingga musolman ókkolóre Arkan estetor mazé safe zone loiyóre wafes loizai faribólla buliyóre sára duniyar loi miliyóre ehón beca beci kucíc gorér. Yían óilde Bangladec UNB Niusor report. Arkan estetor mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé ehón beca beci lorai solonor zoriya bekosuri pablik ókkol moredde hétolla buliyóre loraire zoldittú zoldi bon goríbolla buliyóre Bormar decor hókumotoré UN or torfóttun uggúa zimmadar Ravi Shamdasani hoóde híbaye goto cómbare aros goijjé. Macor 3 tarikor mazé Bormar decor hókumotor torfóttu Sainding hoóde zaga híyanor mazé helikoptar loi bum maronor zoriya beca beci bekusuri Ruáingga musolman ókkol moijjé ar beca beci gáil óiye. Bormar decor hókumotor militarir torfóttun elan goijjé dé híyanoré sailé Ruáingga musolman ókkol hín Arkan Armire support goré dé héndilla mani uiththé, kintu yíanoré añára kobul nogorí. Lorair mazé bekusuri pablik ókkol more dé híinoré honókiye kobul nogoré. Hétolla buliyóre Bormar decor hókumotor torfóttun ziín niki bekusuri pablik ókkolóre maijjé híinoré zoldittú zoldi sáza dibolla de Arkan estetor loraire bon goríbolla buliyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Arkan estetor mazé UN or torfóttun saik goríbar dhai goliyóre mamala ókkol iín sai nofaredde yíanor mazé híbaye beca beci sinta zahir goijjé. Hétolla buliyóre Arkan estetor mamalare boiçókot boiyóre cántir sáte furaibolla buliyóre UN or zimmadar híbaye Bormar decor hókumotoré aros goijjé. Yían óilde VOA Barmis Niusor report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saito mone hoilé VOA Rohingya Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá.